Салтак ҫырнӑ виҫкӗтеслӗ ҫырусем вӑрҫӑ лӑпланнӑранпа чылай ҫул иртнӗ пулин те фронтовик ҫемйисемшӗн кӗске хыпарлӑ саламсем ҫаплипех хаклӑ. Хурлӑхлисем чуна ҫӳҫентереҫҫӗ, хавхаланса ҫырнисем халӗ те савӑнӑҫ туйӑмӗ ҫуратаҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Анат Шуршу ялӗнчи Бутяков ячӗллӗ библиотека музейра та фронтран вӗҫсе килнӗ виҫкӗтеслӗхсем типтерлӗн упранаҫҫӗ. Музейра ветерансене асӑнса ятарлӑ кӗтес йӗркеленӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ача пулнисем ҫав тапхӑра лайӑх астӑвакансем яланах кӗтнӗ хӑна музейра. Вӗсене шкул ачисемпе, ял ҫыннисемпе тӗл пулӑва чӗнеҫҫӗ. Ҫӗршыв историйӗнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки кашнин пӗлмеллине тӗпе хураҫҫӗ музейра ӗҫлекенсем. Анат Шуршура пурӑнакан Зоя Минеева ашшӗне Иван Гуренкова вӑрҫа илсе кайнине лайӑх астӑвать. Аттене урӑх курман. Ҫулсем тӑрӑх анне вуласа панӑ ват ҫавна ӗҫ пӗлнӗ урӑх тек курман. Аттепе пӗрле служить тунисем пӗри килнӗччӗ пирӗн ялта. Чирлерӗ сирӗн аҫу тесе калатчӗ. Чирлерӗ тесе калатчӗ. Кунта йывӑр пулнӑ, анне ухӑрмай мӗн ҫӑкӑр пӗҫеретчӗ. Парак хырса. Парак хырса пӗҫернӗ те макрӑччӗ. Вара виҫӗ ача пулнӑ та. Пӑхса лараттӑмӑрччӗ аннене хирӗҫ. Гуреньковсем тӑванӗн ҫын ҫырӑвне типтерлӗн упраса пурӑнаҫҫӗ. Фронтовик хӑй 1943-мӗшӗнче Каховка хули ҫывӑхӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Маларах строительство батальонӗ йышӗнче Ярославль, Калинин, Ржев тӑрӑхӗнче пулни паллӑ. Мӑн аслашшӗ пирки кӗҫӗн мӑнукӗ ҫырӑвӗсене тӗпе хурса тӗпчев ӗҫӗсем те ҫырнӑ.